Jong chu pa thusim sei ding a. Hello, insung thusei ding a hung po ve. I hung khop khom nau hi Assam a Kuki chate dinmun a hoi talou jeh a. Assam a Kuki chate kivaipoh nau kitup thei lou jeh a kikhom khom e ti hi. Bulpan pen a i het nau ngai ding a kidia. Ijeh inem tia le, chi hi tuni phat a Kuki Inpi in, gal hung kipat a chu tua Kuki Inpi vaipo teni in, upa ni jong amasa kona Kuki Inpi thupi a hi Assam a Kuki chate ipi a ana kikalson jing e ti hi, sumil lou diuva tua Kuki Inpi vaipo nong, hei kia lou pi jing diu jong chu kadeisah e. Ijeh inem tia le gal hung hi phat a thisan in thu in sei phat a chu, eiho Manipur gal hung hen lang hile, kichen tin gal kakido in tin gal kakikap in te ti chu neocha expectation jong kinei lou chu. Hichun tam jong tam uva, bol jong bol thei u sei jong sei thei na um u chu amaho. Anop leu langa anop lou ma kikhen jong leu mi akikhen kham um uva chu. Ama Assam a um, eiho chu tomcha um jeh uva chu akikhen kham ki um lou e chu. Hiche jeh a chu dinmun khat chu sem khom a, hiche lai dinmun a chu pia chu. Tuni phat a Kuki Inpi nong in sei chu le, i kihui khom jong leu khom cha hi ve tin. Hela tuni phat a ka hou lam chu ve a le, Inpi jo chu i the khen che che u ka mu hi. Amaho Inpi in sem nante, amaho Inpi in sem nante. Hiche dinga chu kei vang Kuki Inpi ka kei le, koi Inpi a pa ka kingai diu ham ti. Ka do lo te tuni phat. Koi Inpi a ka kingai diu ham ti. Khongsai Inpi a sokun ka kingai diu ham le. Ithei lou e chu. Kuki Inpi a ka kingai. Hia chu tuni phat a nangho kona, public lungna le public in sentiment hung kisei doh pa chu, nangho na doh chon le le ti uva ahile vang chu. Tuni phat a chu adih lou kasa hi. Kidei dih lou. Ateng a kasei nom chu nunao chapang, chu a tamtah in hung sei tauvin. I numei ho, Olivia le Florence jong chu vela chu garage a mi lang thi le hi ta kasei la, in mudoh uva. Video hung viral ho, i vet le, kei vang a thu kasim nom ka ti mu tho nalai ka ti e lai. Ateng a le, Assam gam a kahet ding khat chu, Khamleng sa bang a che. Mi chu athi che che jong le mi alung tamsa kimu a le, thi jong chu gal a thi jong, ana na chom jep le. Ahivang alol kiban ta na khut khut, thingphung a kikhen dia. Hinla, pasal ahi jeh a chu gal a che chu tabang ta to ding lou ti, satisfy khat na. Pasal thi a thi kiti ngam e. Ahinla, numei ho kibol chu ki a jou lou e. Gollhang 100 val, 200 val le numei kom mai a rona, akijotpi ho tabang ho. Kona nanei lou a, nam sunga kona, chalai a kihoutouna umlou a, che lou ho chungchang thu chu, tuni phat a iti jang pen a thu sei ngam lou a. Koi ti chan a la, public ti chan na kom na, amang sunga um a dinga. Haosa ti chan na dinpi uva, Kuki so group le jong Kuki Inpi a, kikhai a, Kuki Inpi kidinpi a. Assam sunga Kuki chate jousen Kuki Inpi kidinpi nalai a. Hichea chu na to ngam lou le ipi bol lou ding a. Bol lou ding lou ding. Tuni phat a kei Chonphalal that tin, man tin, vo te kiti u poi. Nampi sulung na pai, nampi koma ngaidam thum ngai. Hiche ngaidam athum ni chu mi jouse koma hung thei lou e. Hiche a chu mipi jouse ka kingai nau le, ka kinep nau le, nanga ka kikhai nau, Kuki Inpi koma ngaidam athum lou. Atheng se te ka ti nalai u mipi teng. So u teng. Hiche a chu tuni phat a hi, Kuki Inpi thu na pe uva, kei vang, jing ni thai ni te chon chon nang pu. Athu chu na declare doh diu va. So na kona chu, tuni phat a mipi hung jong ngai lou, tabang thu hung hi, he uva chu. Haosa upa na ko khom a tabang Assam gam sunga kona hung ta ti bol khom diu ti le. Tuni phat a mipi chu jat tu khop lou ngai lou e. Hivang a hi, tuni phat a nang vai ke ti hi lai. Better late than never ti na sa. Hijeh a chu tua phat na tuni phat na hi Chonphalal dinga jong chu adam theina ding public chu ana gelpi nalai jeh a Inpi koma hung nalai. Ijeh inem itile mi chu koi ham sukhe lou ding a, mi chu sa chu kom lou se, Inpi lamkai ham, koi tabang student lamkai ham, tuni phat na ken sukhe lou ding ti thei koima um lou e. Mi na sukhe lou thei, ama sukhe la mi het lou a ngaidam na, athum a Inpi lou. Hiche teng le Kuki Inpi tuni phat na kon ma nong dan se le chu ahin, hiche Kuki sa, customary law dungjui na hung lut in, akingaidam tua kona public jouse ngaidam diu tai tia Kuki Inpi, sukhe mana nei uva le, ama lungmong lungmong a kicheng khom lou e. Ijeh inem itile Dima Hasao, Assam, NC Hills gam a cheng te chu, amit cho le vai lou, ti na chu, amit lu om sim na ai pa lu chu. Hiche lom jeh uva chu. Hiche kingailutna pa, amaho ache ho dinga jong. Amaho dinga tuni phat a Inpi in pan la uva kati cha, nam sung nei semdoh pi lou uva ahile, tuni phat a hi, hiche lai pa hi, mipi lungnat lou na semdoh le, nampi kan bom hilou uva, nampi khem che Inpi nung hi kha ding lou. Ijat um ta hi ma ba. Hiche jeh a hi, lungneo lou uva, nabol diu phat cha, tup cha na nabol uva le, mipi le, soul group le, haosa upa na upa na jing le, tu chomcha ka sei le, hiche hi ama le ngai thei ka.